Lamaran Lesti Kejora dan Rizky Billar akan digelar hari Minggu 13 Juni 2021. Acara lamaran tersebut akan digelar di Gedung Putih, Bandung, Jawa Barat dan akan dimulai pada pukul 1 siang. Jelang lamaran Lesti Kejora dan Rizky Billar, suasana lokasi digelarnya acara tersebut menjadi sorotan. Pasalnya, nampak area lamaran dipenuhi oleh karangan bunga yang dikirimkan oleh fan keduanya yang diberi nama Leslar Lovers. Sejumlah karangan bunga yang terlihat bertengger di sepanjang area lamaran dikirimkan dari berbagai pihak, termasuk Leslar Lovers dari berbagai penjuru Indonesia. Karangan bunga tersebut antara lain dikirimkan oleh Leslar Lovers Indonesia atau LLI, Leslar Lovers Club, Leslar Lovers Indonesia Jabodetabek, Leslar Lovers Universal, serta Leslar Lovers Bandung. Terdapat berbagai macam tulisan selamat serta harapan yang disematkan melalui karangan bunga tersebut. Happy Engagement Lesti dan Rizky Billar, demikian terlihat dalam salah satu karangan bunga. Suasana lokasi tempat lamaran Lesti Kejora dan Rizky Billar juga nampak telah dihias dengan dekorasi bunga dan hiasan lainnya yang dinominasikan oleh warna putih. Kursi-kursi juga nampak telah ditata sedemikian rupa untuk para tamu undangan yang hadir di acara lamaran pasangan yang viral dengan nama Leslar tersebut. Tak hanya itu saja, sejumlah foto Lesti Kejora dan Rizky Billar juga nampak terpampang di sejumlah sudut lokasi. Acara lamaran Rizky Billar dan Lesti Kejora rencananya dimulai pada pukul 1 WIB siang dan disiarkan secara langsung di salah satu stasiun televisi. Kabarnya acara ini akan dihadiri oleh sejumlah tokoh pejabat penting seperti Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat MPR RI, Bambang Susatyo. Namun, acara lamaran pasangan yang pertama kali bertemu dalam acara One Man Show yang dipandu oleh Tukul Arwana itu akan diselenggarakan secara tertutup. Selain itu, hanya orang-orang terdekat saja yang diundang dalam acara yang digelar di Gedung Putih tersebut. Terus ikuti channel ini agar kalian terupdate informasi terbaru dari Lesti Kejora dan Rizky Billar.